sinabantu bakhe negusha zegvelo lakhe. Ngenani emasangweni akhe ngokubulela nasemakhosini akhe ngendumiso. Izani ebusweni bakhe idibani nokubulela kuye nidumise igama lakhe. Ngoba elungile uYehova, ububele bakhe bungunaphakade. Nenyaniso yakhe ihleli kwisizukulwana ngezizukulwana. Xa sizawungena kule session of hymnal study, sivume kungeculo number 16. Wazidala into zonke wena Thixo wedwa, akanceda nangubani ukuzenza kwakho. Ezindaba ezimiyo sidaliwe nguwe, zimi siqinile ngokusekwa nguwe. Nalamanzi aselwayo siwanikwa nguwe, noku kutya sikutyayo sikuphiwa nguwe. Wabadala abantu wena ngokufana nawe, wabanika into zonke bafanelwa zizo. Kodwa kwakufika utshaba lwabo lwabahlutha zona, bakudela wena Thixo beva izwi lakho. Ndibe siyokugqibela wathi ukuze basindiswe, wenza Nkosi ngezibele, wabanika unyana wakho eze kubafela. Apho iphela khona ndimcele umama wethu azosivulela le session iculo number 16.